Brazil, saotret ar stêr Doce. D'ar bemp a viz Du 2015 e oa torret goude meur a zevezh a c'hlav-pil diouzh stankell vengleuziañ e Brazil. Drastus eo bet, ha drastus eo bepred. Daou vilion metrad disfank ha 60 leun a gailh-houarn zo bet diskarget er stêr Doce. Er gêriadenn 630 annezad enni zo bet distrujet en un nebeud munutoù gant al lanv melen-du, nepell diouzh kêr Mariana e stad Minas Gerais. 12 den zo bet lazhet ha 12 all zo aet diwar wel. 16 dervezh goude ha 650 kilometr pelloc'h en deus tizhet al lanvad fank ar Meurvor Atlantel. Ouzhpenn 280 mil a dud n'o deus ket dour mat da evañ ken ha milieroù a loened, pesked dreist-holl, zo marvet ampouezounet. Hervez Isabel Teixeira, ministrez an endro, eo ar gwashañ saotradur a zo bet e Brazil.